beli sayuran guys. Murah di sini. Di mall tapi dia sayurannya murah banget. Oh, bayam cuma 2.000 guys. Wah, sudah banyak sekali. Kangkung 3.000 satu bungkus. Nah, kangkung 3.000. Ambil satu. Kita pilih yang cantik-cantik. Mau ambil daun kapas juga. Daun kapas satu. Nah, di sini dia seger. Nah, bagus. Ini sudah per porsi ya. Ini berapa ya? Ambil aja lah, nggak tahu ini harganya berapa ini Pak Coy ini. Pak Coy. Ini aku ngambil 2. Ini 17.000 segini guys. Pilih dulu yang cantik. Yang atas satu. Ini 26 segini 6.000. Mahal. Ini 7.000 tomatnya segini. Banyak dia. Tomatnya udah banyak. Udah lembek, guys, lembek.
18.000. Ini harganya. Oh, udah semarin. Oh, kemarin sayurannya guys. Rp18.000. Ini 11.000. Sayur bening 11.000. Bagus. Kalau yang ini 16.000. Ini yang sudah diungkepin. Asinan. Aku sukanya tomat yang kayak masih hijau gitu loh. Pertimbang itu. Aku penasaran sih. Sebelum Anda menyelesaikan transaksi tugas kasa yang telah kami sediakan, dan kita pastikan bahwa biaya Anda sudah diminta terlebih dahulu. Dan perubahan proses keberatan dan sebetulnya minimal senilai Rp50.000, maka Anda bisa belanja terus di konten kreatif. Dan perubahan proses keberatan berdasarkan penggunaan akun belanja
Ay, kusur ko lang. Aku nggak beli buah karena masih banyak buah. Aku makan kemarin. Aku nyari yang ini aja. Salad. Boleh apa? Rp15.000.